Karbi Anglong ara tum chini pakka nang ji la bangke je jongjung mane jongsi along le chiri ke ba chiri pharoi sido pulongte holasul jongjung ke claim ji aphan alang tum phan achili te aki joy piji la penang parta me la sob bab ka chiti ki aphan alang tum ahin pen dake chiri si pen alang tum suri kep nang piji hektori si pulang dalang tum chiri thomlo ekor bang chiri thomlo la so bang ke alang tum suri thong kep nang piji la penang par ke achili bang ke aki joy si pipo la pen ke la so bab ke alang tum si nampon po la si nampon po la pen ke Karbi Anglong ile tum theklong lo hanso khiti benta il tum claim lo chiri si ke il tum hanso longge il tum long nai ta suri nar kep ningkan sipen la pen ke ar phegle claim puita tum ningkan sipen ke suri sir kep silong la pen sok jong si tiki blong te chiri sipen ke ong nai lo monkre thom la silani suri ke bak silong ji sita hula bangke ile tum sa sob baba bangke ningkan sipen si ile tum betai ke thom ababang rod me la pen rod det pen na philang ke lang tum si pon po bangke na alang tum si wang pen track pen pon po alang tum si ol dak factory long e pon po la si Karbi Anglong ara tum ka chuti ki ara tum bangke la ke pen ana le doji la pen ke la ni tum sale ka chuti ki sonom sale ka chuti ki tum aso sa ka chuti ki tum hala tum ke pen ana le do alang tum factory jordam po la pen jor pen tum pen ana le do jongjung le do la si alang tum ka tiki ke ame thangi jongjung tiki polang tum alang reliance tum tiki po pen factory do po la pen Karbi Anglong autonomous council ta meni tum long le ki piye bangke jitu ni ki border areas ki piji pusta ni tum Karbi Anglong autonomous council ta dak aningkan wang chiri si pen suri kep ake kom nai ta longji ai kom nai lo lake suri ke ni tum nanda lamdon chetok de lang mu sign se lang la haya paper box ni tum nanda avelang council pen la se kor ka chingwai do thulak paso chingwai do lo lamdon chetok lo long tela da kon mak long ista non on hopode sa sor fan ki pike hoda bangke alang tum ke chiri si pen suri pho style tum han ke chiri si pen suri kep nanga piji alam do la pen tum lamdon chetok te lang la pen parta long ta hai la pen ang parta that boring our side ala so boring our side da ke 100% si dak tum silong da ke claim una tum ke ana bang ke dak se 100% boring our side da local tum silong po la pen inglong so tum silong po inglong ra tum silong po la ke da Karbi Anglong ra tum se boring our side long po la so ke prabjin ponil tum la prabjin ben tum la thepini la political party ke doan la pen ang parta la pen organizations ke doan students organization la pen ke social organizations la pen ke women organizations la pen political parties la pen ke ko intellectual man na pini chetong la pen abarim IMP Dr. Jointu Rong pen chenglok Horen Singh be pen chenglok la present IMP la pen ke Omor Singh disa ke hailo la pen MLA tuman da doerlo EM tum da doerlo MEC tum da doerlo board chairman tum da doerlo la pen ni bangke che kroi sarlo la si nil tum adim da langdam ji survey ku dam nang la so bisin nang tum phan nang chini po sorry se question mane ini tu Karbi khai ke kata influx ke pheri do ke la se la so influx la loge la ke ban milo take la ke khang manon son intercept border hoda bangke mia tum sido koklo nang machin lo dake langkai jan ke betahini eviction lo 1671 houses second one eviction kuri lo ang do thukok lo tum 1522 houses la se la do kokta don doni nang do la si la so influx ke check ji phansi la da bang claim